Dear student, let's go to the listening and speaking session, page number 72. Let's start to listen first, and after that, let's fill in the table. အဲ့တော့အရင်ဆုံး teacher listening နဲ့အရင်နားထောင်ပါနားထောင်လို့ပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့ teacher ဘာလုပ်မလဲဆိုရင် table လေးမှာသွားပြီးတော့ဖြည့်အောင်နော် Unit 8, Food Chain. Audio script. Let us enter the animal world and see how some animals eat the food. Animals like squirrels, rabbits and rats feed on hard grains and nuts. They bite these hard nuts with very sharp front-cutting teeth. This is called gnawing. Animals like snakes do not have chewing teeth, they do not chew their food, instead they swallow their food whole. Animals like frogs have a long sticky tongue to catch the prey. When a frog spots an insect, it sticks out its tongue and catches its prey, then it rolls back its tongue back into its mouth. Insects like bees and butterflies have a long tube to suck nectar from plants. Animals like cows and buffaloes have a special way of eating their food. They first swallow their food whole and fill the stomach. Later, they bring it back into their mouth and keep chewing it for hours. This is known as ruminating or chewing the cud. Dogs and cats use the tongue to lap up the food. The long necks of giraffes allow them to reach leaves, seeds, fruits and branches high up in trees. The elephant uses its trunk to take in food. Number 8 listen ဆိုအရင်ဆုံးနားထောင်ပါ complete the table ဒီစရာလေးကိုဖြည့်ပေးပါ with the food အစားအသောက်ပေါ့နော် some animal eat အချို့သောတိရစ္ဆာန်တွေစားတော့အစားအသောက်လေးရှိတယ်အဲ့ဒါလေးကိုဖြည့်ပေးပါ and here is the animals and the food column animals in the animals here is rabbits and rats rabbit and rats what do they eat they eat hard grains and nuts အဲ့တော့ယုံနေရော red ကြွက်အကြီးပေါ့နော်ကြွက်သေးလေးဆိုဒီချော mouse လို့ပြောပြီးတော့ကြွက်အကြီးဆို rats လို့ခေါ်ပါတယ်လေကြွက်လို့ရမျိုးပေါ့နော်အဲ့ rats တွေဒီ hard grains ဒီအခွန်မာတဲ့အသီးပေါ့နော် and nuts ဒါမျိုးတွေစားပါတယ် and how about the frog what did you hear what the frog eat a frog တွေကဘာစားတော့ yes insect တွေကိုစားပါတယ် yeah that's right you have to write it down insects in the food column and another one is a bees and butterfly what do they eat or bees ပြားတွေပြီး butterflies လိပ်ပြားတွေဒါတွေကဘာတွေစားမလဲဆိုရင် nectar from plants အပင်တွေမှာရှိတဲ့ပန်းဝတ်မှုန်ကိုစားသုံးကြပါတယ် Here is the answer keys for number 8 animals and food rabbits and rats eat the hard grains and nuts frog eats insects bees and butterfly eat nectar from plants Number B, listen again and fill the blanks. Now listen again. Now the J PM you not how and fill the blanks. Number 1, animals like squirrels eat hard plants and nuts. Animal like squirrels are shin lo myu, eat hard major plants and nuts. Which one that? Hard grains, yes. grains, grains, hard grains, no? And number 2, snakes swallow their food because they do not have chewing glands. Or snakes swallows their food. There is because they do not have chewing glands. Or chewing or ones teeth, yes, T-E-T-H, teeth. Number 3, the frog uses its long sticky blanks to catch its prey. Preyဆိုတာဒီ insect တွေပေါ့နော် insect တွေကိုဖမ်းဖို့အတွက် the frog ဒီဖားဒီ use အသုံးပြုပါတယ် its long sticky long ဆိုတာရှည်လျားပြီး sticky ဆိုစီးကပ်နေတဲ့ဒါကိုသူကသုံးပါတယ်ဆိုတော့ which one tongue yes T-U-N-G-U-E tongue yes the frog uses its long sticky tongue to catch his prey Number 4, counts the plants first swallow their food hold and bring it back into their mouth and keep chewing it for hours. Our counter plants, the first swallow their food. Through a sort of hold a column mutuality. Bring it back as a bien into their mouth. Through a episode of bien keep chewing it for hours. နာရီပေါင်းများစွာဝါနေ
ဒါကြောင့်မလို့နွားစက်မြုပ်ပြန်တယ်နွားစက်မြုပ်ပြန်တယ်ဆိုပြီး teacher တွေပြောတာကြားဖို့မှာပါနော် Okay အဲ့တော့နွားအပြင် what kinds of animal Yes buffaloes you are right buffaloes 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 Number 5 dogs and cats use their glands to lever their food lever ဆိုတာကဒီအစားအသောက်တွေကိုရှာနဲ့ရက်ပြီးယူတာပေါ့နော်အဲ့တော့ရှာနဲ့ရက်ပြီးယူရဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ခွေးတို့ကြောင်တို့ဆိုတာဒီသူတို့ဘာနဲ့ပဲစားရလဲဆိုဒီရှာနဲ့ပဲစားရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာကိုအသုံးပြုလဲဆိုရင်သူတို့ရဲ့ရှာကိုအသုံးပြုပါမယ် tongue tongue dog and cats use their tongue to lever their food Number 6 the giraffe use its glands to reach tall trees giraffe ဒီ living issue ကြီးတွေကို giraffe လို့ခေါ်ပါတယ် user ဆိုအသုံးပြုပါတယ် its glands to reach tall trees ဆိုတာပါလေဟိုးတက်ပြီးအမြင့်ကြီးကိုရောက်ဖို့အတွက်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဘာကိုအသုံးပြုရမလဲ neck you're right neck neck it has a very long neck Number 7 the elephant uses its glands to take in food take in food သူ့ရဲ့အစားအသောက်တွေပါးစပ်ထဲကိုသွင်းဖို့အတွက်ဆိုရင်what is it used ဘာကိုအသုံးပြုတယ်လဲဆိုရင် is trunk yes trunk trunk the elephant uses its trunk to take in food the keys for number B number 1 grains number 2 teeth number 3 tongue number 4 buffaloes number 5 tongue number 6 neck number 7 trunk number C Put the food items below into the correct columns. Put the food items ဒီအစားအသောက်လေးတွေကိုထည့်ပေးပါ below ဆိုအောက်မှာရှိ into the correct columns မှန်ကန်သော columns မှာထည့်ပေးပါ The first one is done for you ပထမဆုံးတစ်ခုကိုလုပ်ပေးထားပါတယ် Here let's bring it back Bananas Is the banana fruit meat or vegetable? Yes Here is a for example they have already put them in the columns of the fruitအဲ့တော့ bananas ကိုတော့ fruit column ထဲမှာထည့်ထားပေးပါတယ်နော် And how about the beef? So which column do you have to put? Yes, meat column. All right. And how about the beans? Beans in the vegetables. All right. And how about the broccoli? Where is the broccoli? In the columns of vegetables. Okay. Carrots. Carrots also including in the vegetables. Chicken is in the meat. Grapes, fruit, all right. Lamb, yeah, this is also meat, okay. And mutton, yeah, that's also meat, yes. Mutton in the magoda tuda sekta damyo mutton no? And mushroom, where's the mushroom? Yes, in the vegetables. Oranges, fruit, and pears also in the fruit. And how about the pork? Pork is in the meat. And how about another one? Potatoes. Yes, potatoes is in the vegetables. Watermelons in the fruits. Here is the answer keys table. In the fruit columns, bananas, grapes, oranges, pears, watermelons. In the meat, beef, chicken, lamb, mutton, and pork. In the vegetable, beans, broccoli, carrots, mushrooms, and potatoes. Number D. In pairs, ask and answer about each other's eating habits using the given below. အောက်မှာမိခွန်းလေး tips လေးလုပ်ထားပါတယ်။အဲ့ tips လေးအသုံးပြုပြီးတော့တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် eating habits ဒီစားတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အလေးထားလေးရှိရဲဒါလေးတွေကို ask and answer အမေးဖြေလေးလုပ်ပေးရမှာပါ။ In pairs လို့ပြောတဲ့အတွက်နှစ်ယောက်တွဲလေး practice လုပ်ပေးရပါမယ် Number 1 do you eat a lot of meat and fish အသားငါးတွေကိုစားအများကြီးစားလေးရှိလား Number 2 what types of meat do you eat most often ဘယ်လိုအသားမျိုးကိုပို့ပြီးတော့စားဖြစ်လဲ Why ဘာကြောင့်လဲ Number 3 do you eat a lot of fruits and vegetables fruits and vegetables စားလေးရှိလား Number 4 are you a vegetarian မင်းရောတသက်လို့စားတဲ့လူလားတသက်လို့စားတဲ့လူဆို vegetarian Number 5 have you ever had hot pot အဲ့တော့သမီးရော hot pot စားလေးရှိသလား If so စားရဲဆိုရင် what do you usually put in the hot pot hot pot ထဲမှာဘာတွေထည့်လေးရှိသလဲ Number 6 what does your family usually cook on special occasion အဲ့တော့မိသားစုတွေအလုပ်ပိတ်ရက်တွေမှာစုံတဲ့လူတွေရှိရဲ
ပြီးရင်အဖိုးဖွားတွေလာလဲလို့စုံတဲ့အချိန်တွေရှိရင်မိသားစုဆွေမျိုးတွေပါလာလဲလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစုံတဲ့အချိန်တွေရှိတယ်ဒါကို special occasion လို့ပြောတာပြီးတော့မှ anniversary တို့ birthday party တို့ဒါတွေလည်း special occasion တွေမှာပါပါတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင် what does your family usually cook အဲ့တော့မင်းတို့မိသားစုတွေဘာတွေချက်လေးရှိသလဲ Let's go to the number E. Tell the class what your partner said. Partner ဆိုတာကကိုနဲ့အတူတူပြောတဲ့သူပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဘာပြောလိုက်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကို you have to tell you have to narrate ပြန်ပြီးတော့ပြောပြပါမယ် so like that maybe your friend who is the momo eats a lot of meat he eat the pork yes he usually have the 70s a week this is almost every day he had that and because his daddy D and he love it very much so that's why his mom usually cook that and number 3 is my friends doesn't eat the fruits but eat the little bit vegetables like the watercress frying something like that one yes and are you a vegetarian no my friend is not a vegetarian like that have you ever had hopper he has already had the hopper for many times and in the hopper here is a seafood and the mutton most or you can have the seafood and the chicken like that and another is what does your family usually cook yes my family usually cook the malashanko or sometimes cook the hopper on special occasion 8E writing. Yes, we have already finished listening. After the listening, we have already finished practicing the speaking. So just now, let's keep on going to the writing. Wherever you finish your speaking, you have to do the writing. အဲ့တော့စကားပြောပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပြီးသွားပြီလို့ရထားလို့မရပါဘူးเนาะ writing ဘက်ကို teacher တို့သွားရပါတယ် Here is the instruction. Draw a food chain of your own. အဲ့တော့ food chain လေးကိုပိုင် food chain လေးကိုရေးပြပါ using arrows မြားလေးအသုံးပြုပြီး includes ပါဝင်ပါတယ် at least 6 animal ဒီ animal traits and 6မျိုးပါမယ် insects scavenger တို့ which are not mentioned in the passage မှာမဖော်ပြထားသော animals တွေပေါ့နော်ဒါတွေကိုရေးပေးပါ then write about the food chain of your own ပြီးတော့လို့ရှိရင် food chain တွေဘယ်လိုဆက်ဆက်သွားလဲဆိုတာကိုရေးပေးပါ okay dear student we have stopped here and we have already finished reading the passage number unit 8 yes what I want to suggest you that please try to recap the whole passage yeah wherever you have a free time အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ရှေ့မှာတော့လည်း unit 1 to 7 and review နှစ်ခုလောက်လည်းသားတို့သမီးတို့လည်းသင်ပြီးပြီးတော့မှ unit 8ကိုရောက်လာတာပါအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့passage ဖတ်ခြင်းကဘယ်လောက်အရေးပါလဲဆိုတာကိုသားတို့သမီးတို့ဒီအမေးခွန်းတွေဖြေနေလည်းသိပါပြီเนาะအဲ့တော့ passage ကိုလည်းများများဖတ်ပြီး comprehension တွေလည်းများများလေ့ကျင့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သားတို့ရဲ့ English skills တွေသမီးတို့ရဲ့ English skills တွေပို့ပြီးတော့ကောင်းလာပါလိမ့်မယ် bye bye